Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ei video gare beci beci share goriba, hás gori ere añárar koum foijjonto foóñsaiban. RSO hoódde group íba, yar age zindigi yián guzori giyé de yián mazé, ítarar beci beci policy ókkol, ítarar beci beci endilla bútoror information ókkol neille de asé. Hér bútore kessú báiyain Arkanor zobinor mazé giyé de, héndilla báiyain tarár fúañti accíl, añárar Rohingya koum ódde. Te hítara accíl de ítara information diyé de, Mogor muúntu foillé, Mog bagir muúntu foillé, Mog bagir loiyóre maramari nogoré. Ítara ar edda hottú side óiyoré zagói, endilla hoiyé. Yar baade añí bout video mazé hoiyé de asé, ar endilla local báiyaindóre hoiyé de asé. Toi ítara kiyólla decór mazé larái nogoré? Ítarare ziín niki ítarar hémayot goróde leader buli hoiyóre asé, gobdar ókkol, héndine ítarare ham ín goittó node. Ín Mog bagir agent ókkol, ziín bodda bodda ítarar gobdar ókkol asé, ín. Te ehón gura fuain ín ki goríbo? Zendilla hókum goré, endilla hókum maniyóre aizagói. Yar baade ehónor thaimor mazé refugee mazé aiyóre, refugeer bútore maincé hoódde mani abuháwa neille de, dóro boiyar baile gasór fata neille de, lore de. Te yó héndilla ítarar information neille de, maincóre thiañ der, beci beci thiañ ókkol der, Bangla thiañ 10 lak, 5 lak, 3 lak, 2 lak, endilla endilla thiañ der, ziínore foicá dedde, RSO ye foicá diyóre Arkanor zobinot loizon, sirif ARSA re maribólla, ARSA re hótom goríbolla. Te ítara duwa tinna team goille de, entu kessú moic mara giyé. Yar baade, ehón ziín firi aiccé, ítara aiyóre ítarar neta ókkolore hoiyé. Hoiyóre neta ókkole ki goijjé? Ítarar RSO r gobdar ókkol ziín asé dine, maincóre thiañ di diyóre manúic kiner, mani bec manúic óibolla. Yián to hoddin age arekkán elan nama neille de, elan goijjé de, onora fúinno de táibo. Ziyán amma hoódde, mazi ókkole, eggúa mazittú 1000 1000 manúic diya foribó. Kemfor mazé 35cán, 36cán kemp asé. Ín beggúnottú 1000 1000 manúic diya foribó. Diyóre mazi ókkole ítara komitire dibo. Komitiye zare de, tar gurufór mazé zaiyóre ham goríbo. Ibá o party, ibá o party, endilla forok gorí no faribó ankor. Te ehón ítarattú support nái. Ítara maincóre dhakilé ítarar ikká no za. Kiyólla hoilé ítara foila ebbar Mogore, Bormar sorkarore manúic beiccé. Yar baade Mog bagi terrorist ore manúic beiccé. Yar baade foroborti zaiyóre ikká izottú mazé kessú faida gorí no fare, hoggúa hoggúa átiyar faiyé. Tura mura ín ehón dahái dahái ere foto marer Arkanor zobinor mazé tourist ókkol zar. Te ítarar ehón endilla. Ítara no ikká no ikká héndilla ói giyói, ítara fool ói giyói sáf gorí. RSO zibá asé íba bilkul fool ói giyói. Te ehón Atabullare dóriyóre, zettór mazé Bangladec ziyól hánar mazé gola félaiye, héçe yó kuthi kuthi thiañ diyóre, ítare loiyóre, ítare maribólla héndilla kucíc gorédde héndilla asé. Te etolla hoódde ín RSO, ín Arkanor zobinor mazé sirif Rohingyalla banaiyé de no. RSO zibá zetará banaiyé, yar age furan banaiyé de íba bad do. Noya goríyóre 2010 ot lótiyóre zibá start diyé, ibá óilde ítara bicí dhoóñr gobdar ókkol, bicí dhoóñr háiman ókkol. Te etolla buliyóre, onora video e cúndor fúniyóre, Arkanor zobinor ziín niki maa bóinain asé, hínor hañsé foóñsai diyóre, ítarar huzzá endóre RSO r mazé no bólibálla mana gorí don. Eddur. Arekkán hotá óilde ki, zibá RSO buli hoiyóre asé, ítarar bútore ziín niki furan gobdar ókkol accíl, hér bútore ere dekódde Dilma Moidda hoiyóre zibá mobail dóijje, e Dilma Moidda ítara RSO r uggúa gobdar, RSO r uggúa giya. Te ítara ehón noya guruf banaiyé, Rohingya National Alliance buli hoiyóre zibá banaiyé, íba ehón ítara lead gorér. Te ítara héntu maincóre dhaki dhakiyóre manúic ókkol loizabólla kucíc gorér. Yar baade zaiyóre ar ki buli hoó, ziín niki yar age uggúa ítara dhoóñr uggúa ijlas goijjíl, mujlis goijjíl, híbar mazé yó ítara mani endilla hoiyé de asé. Ar ziín, iín tinno tinno ol diyóre dahá zar, iín óilde bodda bodda gobdar ókkol, eçé yó de RSO r manúic asé, onora dekkó táo, foto mazé, sóbi mazé. Te iínore keéngoríyóre nizor koume biccác goittó, nizor koumor nojuwan ókkolore ítara ki gorí féler, mani fúrai féler. Aste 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 aste. Ítara honó larái goríbo de no. Ítara honó Jihad goríbou de no. Ítara jihad goríbolla goille de no. Yían onora buzí loiyó. Añárar Arkanor Rohingya maa boináin ziín asé, íinottú buzón nan bicí zoruri. Eçé sairgúa group honnúa onora choice goró.